organisasyon nga ni Emmy Tracer, tubo iti pagtawpo kay Cagayan, may sang OFW dito po naimbang oras tayo aming kaliliwagan may awda dito OFW Ilocano, dahil ito iti paulo na ti kanta, sika, sapay kumata magustuhan nyo kakapsat. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaken ka nga ipudno sika aganayon di arapa ako ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumayan ka nga ipudno sika akanayon ti arapa ako ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ni tawen ikarikken ka asika sikalaeng di ka masurusuro biyag ko alipaten uray pa'y adda aktun idyay tanem sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaken ka nga ipudno sika akanayon ti arapa ako ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ni tawen ikarikken ka asika sikalaeng di ka masursuro biyag ko alipaten uray pa
idyay tanem. Uray pa'y aglabas ni tuwin, ikarikken ka asika sikalain. Di ka masursuro biyag ko alipatin. Uray pa'y adda agtun idyay tanem. Uray pa'y adda agtun idyay tanem. Yamanat